Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Ахсджиаг дӕсныйӕдтӕй иу. Абон сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕ. Сӕ уды хъармыл ма сӕ зонындзинӕдтӕ сабитӕн ӕнӕвгъауӕй чи лӕвар кӕны, уыдоны тыххӕй радзурдзыстӕм. Цымыдисаг сфӕлдыстад нырыккон хуызы. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрдӕсӕм хатт цӕуы фестиваль «Аланика». Цӕмӕй барухс кӕндзысты адӕмы зӕрдӕтӕ, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ ӕдӕппӕтӕй 60 адӕймаджы. Цъӕй уыд национ культурон ӕхсӕнадты минӕвӕртты хсӕн ерыстӕ, цӕмӕй цымыдисаг рауадысты. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты цалдӕр къласы сӕхгӕдтой карантины. Ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчынтӕ сывӕллӕтты хсӕн фӕфылдӕр сты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой горӕты администрацийы ахуырады управленийы. Ныртӕккӕ ӕхгӕд кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыр кӕнынц дистанцион фӕткмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ, кӕд низы аххосӕй ахуыргӕнӕндонмӕ сывӕллӕтты 2% не рбацыд, уӕд ӕй сӕхгӕндзысты карантины. Ахӕм мадзӕлттӕ ма снысан кӕнынц, ковид ахуыргӕнджытӕм куы рабӕрӕг вӕййы, уӕд. Мадӕлты капиталы бӕрц скӕндзысты индексаци федералон бюджеты руаджы. Фыццаг сывӕллонӕн фидӕн аз йӕ бӕрц уыдзӕн 503 237 сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта вице-премьер Татьяна Голикова Уӕрӕсейы хицауады цур социалон фӕллойадон ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл сӕрмагонд къамисы ӕмбырды. Дыккаг сывӕллоны райгуырды фӕстӕ мадӕлты капиталы бӕрц 2021 азы уыдзӕн 665 мин сомы. Уӕвгӕ та алы социалон ацы социалон фиддонӕн ӕртӕ азы бюджеты нысангонд ӕрцӕудзӕн триллион ӕмӕ 500 миллиард сомӕй фылдӕр. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ныртӕккӕ мадӕлон капиталы бӕрц у 463 мин сомы фыццаг сывӕллонӕн ӕмӕ 639 мин сомы та дыккагӕн. Республикӕйы бӕрны цы объекттӕ ис, стӕй паддзахадон ансамбль «Алан» ӕмӕ бӕхты театр «Нарты» лыггӕнинаг фарстатыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныхас ма цыд ахуырады къабазы кусджыты мыздыл дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Центрон парчы цадтӕ ӕмӕ донсыгъдӕггӕнӕн системӕ ныр уыдзысты республикӕйы исбоны. Раздӕр уыдысты Уралы хӕххон-металлургон компанийы бӕрны ӕмӕ сӕм ӕмбӕлгӕ цӕстдард нӕ уыд. Ныридӕгӕн куыстуатимӕ фарста алыг кодтой, архайынц ыл дарддӕр дӕр. Ӕмбырды ма Сергей Меняйло фӕсидт республикӕйы культурӕйы министрадмӕ, цӕмӕй сӕ архайд фӕхуыздӕр кӕной. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ цӕуы фидӕн азы бюджет нысан кӕныны фӕстаг къӕпхӕн. Афтӕмӕй та культурӕйы къабазы райрӕзты фӕдыл курдиӕттӕ нӕма балӕвӕрдтой. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта паддзахадон ансамбль «Алан-ы райрӕзты программӕйыл бацархайын. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кафджыты къорд хъуамӕ уа аккаг бынаты. Уӕдӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы бацархайын бӕхты театр «Нарты» райрӕзтыл дӕр. Бакусын хъӕуы ног культурон объектты арӕзтадыл, бӕлвырддӕр та саразын бирӕвӕрсыг концертон зал дӕр. Сколько у нас в Остинском театре, в Русском театре, в филармонии, сколько посадочных мест? Ну, это маленькие, хорошие, да, но маленькие вещи. Я готов переговорить по поводу строительства. Но надо, обоснование. Так вот, все, что у нас сегодня есть с точки зрения, допустим, там, филармония, русский театр, Остинский театр и так далее, да, их надо объединить в одну систему объектов или программы развития культуры. Ныхас ма цыд сӕрмагонд бизнес-проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн амалхъом адӕмӕн базарадон мадзӕлтты сӕрты ахизгӕйӕ цы зӕххы хӕйттӕ радтой, уыдоныл. 54 объекты радтой юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, ахӕм 35 адӕймагӕн. 27 инвесторы ныртӕккӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ проекттӕ хъӕууон-хӕдзарадон къабазы, аст та амалхъомады. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы фараст адӕймагимӕ хаццоны бадзырдтӕ хӕлд ӕрцыдысты, ӕппӕт домӕнтӕ кӕй не ххӕст кодтой, уый тыххӕй. Сергей Меняйло фӕсидт ацы куыст карздӕрӕй ӕххӕст кӕнын, стӕй ма фӕнысан кодта, алы зӕххы хай дӕр нымад кӕй у инвестицион фӕрӕзыл. В этих договорах прописаны обязательства нашей республики и обязательства инвестора. том числе и по этапам. Основные это, а, объем вкладываемых средств, дальше это количество рабочих мест и заработная плата поэтапно и так далее. Дальше результаты там и все остальное. Так вот, мы выполняем свои обязательства, и инвестор должен выполнять свои обязательства в установленные сроки. Если он обязался, что там в ходе строительства или в ходе значит, инвестиционного, вернее, реализации этого проекта будет последовательно наращивать количество рабочих мест, там 10, 50, 100, то он должен это выполнять. Если когда инвестпроект реализован, он обязался, что будет 100-150 рабочих мест с такой-то зарплатой, он должен эти обязательства исполнить, а мы должны контролировать. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй культурӕйы министрадимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕ. Йӕ фӕлгӕты культурӕйы ӕппӕт объекттӕм дӕр сывӕллӕттӕн ис бацӕуыны бар. Программӕ ӕххӕст кӕнын райдайдзысты ӕвӕстиатӕй. Все музеи республики для наших школьников должны быть бесплатны. И вот это надо состыковать со школьной программой, Элла Майрбековна. Принято. Мы это уже сделали, до 14 лет там бесплатно, с 14 лет федеральная программа «Пушкинская карта». Хорошо. Ведомствойы разамонӕг фӕнысан кодта, ӕвдӕм октябры бӕстон ныхас кӕй цӕудзӕн республикӕйы ахуырады райрӕзты фарстатыл. Ӕрдзурдзысты ахуырады кусджыты мызд ног хуызы нысан кӕныныл дӕр. Гукаты Иринӕ, Томайты Аланӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны центры Сергей Меняйло фембӕлд Цӕгат Ирыстоны центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕвзарӕн къамисы разамонӕгӕн йӕ куысты фӕдыл загъта бузныг. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, паддзахадон думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ республикӕйы кӕй ацыдысты бӕстон ӕмӕ ӕнӕзакъон хӕлдтытӕй. Моргуаты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ барадон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нымад ӕрцыдысты ӕххӕст ӕмӕ рӕстаг ӕвзӕрстытыл. Суагъӕтӕ фыст ӕрцыдысты дыууын фыццӕгӕм сентябры 2025 азы. Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады секретарь ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур фӕуӕлахиз иумандатон ӕвзарӕн зылды. Схъӕлӕс ыл кодтой цӕрджыты 76%. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц хъомылгӕнӕджы ӕмӕ скъолайы агъоммӕ ахуырады кусджыты бон. Бӕрӕгбон баст у Уӕрӕсейы сывӕллӕтты фыццаг рӕвдауӕндон куы байгом кодтой, уыцы бонимӕ. Уый уыд 1863 азы 27 сентябры Петербургы. Нӕ республикӕйы скъолайы агъоммӕ ахуырады чи фӕллой кӕны, уыдон сӕ размӕ канд хъомылгӕнджыты хӕстӕ не вӕрынц, фӕлӕ ма сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ ахуырады нырыккон домӕнтӕм дзуапп дӕттын. Ахӕм хъомылгӕнджытӕй иу у Дзӕуджыхъӕуы дыууын рӕвдауӕндоны ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Бырнацты Неля. Алы бон дӕр йӕ куыстмӕ уайы мидбылхудгӕ. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг сылгоймаг ацы дӕсныйад цӕмӕ бауарзта, уый радзырдта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕйӕн. Бырнацты Неля мады ад бирӕ сабитӕн кӕны. Сӕумӕрайсом ӕм сӕ циндзинӕдтӕ ӕмӕ чысыл тыхстытимӕ ӕрбалидзынц. Сывӕллӕттӕй чидӕр каст хъӕлдзӕг мультипликацион кинонывмӕ, кӕмӕндӕр балхӕдтой ног хъазӕн, чидӕртӕ ахауд ӕмӕ йӕхи ныццавта. Рӕвдауӕндоны цард раст аргъауы хуызӕн у. Райсомӕй гимнастикӕ, аходӕн, уый фӕстӕ сабиты истӕуыл сахуыр кӕныныл балӕууынц. Неля сын амоны мадӕлон ӕвзаг. Хъуыды дӕр ыл, ӕвӕццӕгӕн, никуы акодтон, мӕ дӕсниад баивон, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уарзын мӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ не рыгон фӕлтӕр дӕр дзурой ӕмӕ уарзой, ӕмӕ зоной нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ, нӕ традицитӕ. Мӕ архайын мӕ бон куыд у. Бырнацты Неля у курдиатджын ахуыргӕнӕг, сабитимӕ кусы дыууын ӕртӕ азы. Фӕлӕ уӕддӕр ӕппыныдзух йӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕны, фӕархайы, цымыдисаг хъомыладон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм мадзӕлттӕ аразыныл. Нӕ горӕты вӕййы бирӕ ӕркӕстытӕ, конкурстӕ. Уыдоны нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм. Фылдӕр вӕййы ныртӕккӕйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ онлайны руаджы. Мӕ уырдӕм дӕр нӕ видеоӕрмӕг арвитӕм, райсӕм кады гӕххӕттытӕ. Уымӕй уӕлдай Неля тырны йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм ныв кӕныны, сфӕлдыстады кӕнӕ иртасыны курдиӕттӕ раргом кӕнынмӕ. Арӕх фӕкӕсынц чингуытӕ цӕрӕгойты тыххӕй, иумӕ сын хатдзӕгтӕ дӕр скӕнынц. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ӕрдзуарзыныл. Фӕлтӕрдджын хъомылгӕнӕг сабиты зонгӕ кӕны Ирыстоны цыртдзӕвӕнтимӕ дӕр, ахуыр сӕ кӕны райгуырӕн бӕстӕ уарзын сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Сабитӕн лӕвар кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ, хӕларӕй сӕм дзур хӕларзӕрдӕ, арӕхстджынӕй. Мӕ сабитӕ дӕр тынг уарзын. Тынг хорз сахуыр кӕны ирон ӕвзагыл дзурын, ссёт зарджытӕ, ӕмбисӕндтӕ. Цыдӕриддӕр ис гӕнӕн ирон ӕвзаг цӕмӕй уӕрӕхдӕр уа, уый тыххӕй Нелля тынг архайы. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ сты 160-ӕ, сӕ хъомылгӕнджытӕ та цыппорӕй фылдӕр. Ам архайынц алы сывӕллоны зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарыныл. Рӕвдауӕндоны разамонӕг Хъайтыхъты Оксанӕ аразы ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр йӕ коллективӕн, цӕмӕй сабитимӕ кусой нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ам ничи дызӕрдыг кӕны, сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ аккаг адӕймӕгтӕ кӕй суыдзысты ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы рухс фидӕнмӕ сӕ ӕвӕрӕн кӕй хӕсдзысты. Уӕдӕ сывӕллӕттӕм дӕр сӕ хъомылгӕнджытӕм ис хъармзӕрдӕйы ахаст. Хъомылгӕнджытӕн арфӕ дзырдтӕ зӕгъӕм, зонут ӕй, бирӕ уӕ уарзӕм ӕмӕ уын стыр аргъ кӕнӕм, амондӕй дзаг уӕд уӕ зӕрдӕ. Хъомылгӕнӕджы архайдӕн аккаг аргъ зын скӕнӕн у. Уыдон цалынмӕ ныййарджытӕ куысты сты, уӕдмӕ архайынц кӕстӕртимӕ раст хъомыладон куыст кӕныныл, ӕхсӕнадмӕ сӕ ракӕныныл. Нӕ зынаргъ хъомылгӕнджытӕ, бӕрӕгбоны фӕдыл уын зӕрдиаг арфӕ кӕнын. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад, ӕнӕмаст, ӕнӕфыдбылыз ут. Ӕрыгон фӕлтӕримӕ кусут ӕмӕ кӕддӕриддӕр Ирыстонӕн аккаг фӕлтӕр хъомыл кӕнын уӕ бон куыд у, ахӕм амонд уӕ. Царды хорздзинӕдтӕй хайджын ут. Уӕ равзӕрст дӕсныйад уӕ куыстмӕ ӕдзух зӕрдӕрайгӕ цӕут. Уӕ куыст уын циндзинад куыд хӕсса, фӕрнджын ӕмӕ бӕркадджын ут. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Медиакъордты ӕмӕ кинойы скъолаты, стӕй центртӕ «Точка роста» ӕмӕ «Кванториум» ахуырдзаутӕн райдыдта регионты хсӕн медиакласс, зӕгъгӕ, фестивальмӕ регистраци. Мадзалы бацархайынмӕ хуынд ӕрцыдысты Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй 13 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы скъоладзаутӕ. Дыууӕ мӕйы дӕргъы фӕсивӕды хъӕудзӕн горӕты экологиимӕ баст лӕвӕрд темӕтӕй цалдӕрмӕ гӕсгӕ цыбыр видеороликтӕ сисын. Видеойӕн аргъ скӕндзысты Цӕгат Ирыстоны дзыллон информацион мадзӕлтты цы эксперттӕ, оператортӕ, монтажертӕ ӕмӕ журналисттӕ кусы, уыдон. Къамисы уӕнгтӕ цы 70 адӕймаджы равзарой, уыдонӕн саккаг кӕндзысты дипломтӕ. Уыимӕ ма хуынд ӕрцӕудзысты медиаклассмӕ. Ацӕудзӕн 2025 азы ноябры Дзӕуджыхъӕуы. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Уӕрӕсейы сабырдзинады фонды Курскы областы хайады минӕвӕрттӕ. Ӕппӕтадӕмон сабырдзинады маршы фӕлгӕты бабӕрӕг кӕндзысты фондз горӕты – Курск, Ростов, Пятигорск, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Грозна. Акци баст у Уӕрӕсейы сабырдзинады фонды 60 азы сӕвзӕрдимӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕды 80 азы бонимӕ. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой Намысы мемориал, ӕнусон артыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мадзалы бацархайдтой парламенты депутаттӕ, бархионтӕ ӕмӕ сабырдзинад тауджытӕ. Акцийы сӕйраг хӕс – историон рӕстдзинад фӕкъахыр кӕнын ма бауадзын. Вместе с нами приехали 10 директоров учебных заведений, средних общеобразовательных школ города Курска. И это не случайно, потому что нам бы очень хотелось в ходе марша мира, уже достигнута договоренность, подписать соглашения, договоры о дружбе и сотрудничестве между школами Курска и Владикавказа. Программӕ «Алания бизнес-акселератор» архайджытӕ бахъахъхъӕдтой сӕ проекттӕ. Конкурсы архайдтой ӕртын амалхъом адӕймаджы алыхуызон проекттимӕ. Жюрийы уӕнгтӕ сын аргъ скодтой цалдӕр домӕнмӕ гӕсгӕ. Проекты хъӕугӕдзинад, ногдзинад, стӕй иннӕ проекттимӕ иумӕ ӕмвӕзадыл уӕвынад. Эксперттӕ уыдысты амалхъомадӕн ӕххуысы фонды минӕвӕрттӕ, фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады специалисттӕ, стӕй амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕджы аппараты уӕнгтӕ. Хуыздӕр проекттӕ райсдзысты 250 мин сомы. Уый фӕстӕ та алы амалхъом адӕймаг кусдзӕн хи разамонӕгимӕ. Лучшем проект. Хуыздӕр проектӕн ратдзыстӕм ӕххуысы фӕрӕзтӕ 250 мин сомы. Уыимӕ ма проекты архайджытӕ фӕхъӕздыгдӕр кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ, райстой фӕлтӕрддзинад. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ нӕ эксперттӕ уыдзысты Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургӕй амалхъомады чи архайы, ахӕмтӕ. От Алании бизнеса. Ацы конкурсы архайгӕйӕ бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтон. Се ппӕт лекциты дӕр уыдтӕн, бирӕ ног зонгӕтӕ мын фӕзынд, ацы къабазы чи архайы, ахӕмтӕй. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта профессионалон дӕсныйӕдты фӕндзӕм чемпионат Абилимпикс. Дыууын ӕвдӕмӕй дыууын фарӕстӕм сентябры онг дзы архайдзысты йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕм. Се хсӕн студенттӕ, скъоладзаутӕ, специалисттӕ. Ерысы фӕстӕ байгом сты цыппар ахуырадон уагдоны. Уӕлахизыл тох кӕндзысты хӕринаггӕнджытӕ, хъӕддӕснытӕ, механиктӕ. Ӕдӕппӕтӕй конкурсмӕ хаст ӕрцыд 11 дӕсныйады. Архайджыты куыстмӕ лӕмбынӕг кӕсынц эксперттӕ. Ацы аз уыдзысты ӕхсайӕ фылдӕр. Ӕрвылаз конкурсанттӕн феххуыс кӕнынц бархионтӕ дӕр. Ӕртӕ боны дӕргъы чемпионаты фӕзуӕттыл уыдзӕн тымбыл стӕлттӕ, равдыстытӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уӕлахиздзаутӕ та республикӕйы командӕйы хыгъды бацархайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон финалы. Мои дорогие участники, спасибо вам большое. Вы, каждая из вас уже победительница, победитель уже все. Вам всегда помогут. Никто вам не скажет, что нет, мы вам не сделаем этого. Пробуйте. Благодаря тем компетенциям, которые развиваются во всей России и которые предполагают еще открыть, эти возможности даются практически всем. Особенно это касается школьников, особенно это касается студентов среднего звена. Сегодня Абилимпикс допускает к участию взрослых граждан нашего населения. И уровень из года в год становится сильнее, масштабнее, качественнее. Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт цӕуы экологон фестиваль. Йӕ сӕйраг нысан цӕрджыты ргом ӕрдзы сыгъдӕгдзинады фарстатӕм раздахын. Национ чиныгдоны бӕстыхайы бацӕттӕ кодтой хауӕццӕгтӕ хицӕнӕй исыны пункт. Мадзалы алы архайӕгӕн дӕр йӕ бон уыд батарейкӕтӕ, лампочкӕтӕ, пластик ӕмӕ макулатурӕ раттын. Ӕмбырдгонд хауӕццӕгтыл бакусдзысты ӕмӕ сӕ ног хуызы рауадздзысты. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй та фӕкӕсдзысты ӕххуысцух бинонтӕм. Мы предлагаем посетителям Цӕрджыты бон уыд сӕ хауӕццӕгтӕ ӕрбахӕссын, зӕгъӕм, пластик, лампочкӕтӕ ӕмӕ батарейкӕтӕ. Фидӕны сӕ ратдзыстӕм сӕрмагонд бынатмӕ, уым сыл бакусдзыстӕм ӕмӕ сӕ ног хуызы рауадздзыстӕм. Хауӕццӕгтӕй кӕцыдӕртӕ арвитӕм Мӕскуымӕ, кӕцыдӕртӕ та нын райсынц Цӕцӕны. Цы хцайы фӕрӕзтӕ нын радтой, уыдонӕй кӕндзыстӕм хӕрзаудӕн куыст. Ӕххуысцух бинонтӕм фӕкӕсдзыстӕм хойрӕгты чыргъӕдтӕй. Уыимӕ ма боны дӕргъы ӕрбацӕуджытӕн сӕ бон у цалдӕр бынаты бацархайын. Бынӕттон ӕрдӕсныты армукъа, инсталляцитӕ, сывӕллӕттӕн дӕсны равдыстытӕ. Ис ма дзы уӕлӕдарӕс ӕмӕ зайӕгойтӕ баивыны фадат дӕр. Мы родом из Казани. Мах нӕхӕдӕг стӕм Казанӕй, хауӕццӕгтӕ хицӕн кӕнын нӕм тынг парахат у. Ахсджиаг у экологи ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры фидӕнӕн. Хъыгагӕн, Дзӕуджыхъӕуы ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус дарынц къаддӕр. Ахӕм мадзал ам фыццаг хатт уынӕм. Ныридӕгӕн уыдыстӕм дӕсны равдысты. Сывӕллон йӕхӕдӕг сныв кодта эко-хызыныл. Ныр дзы пайда кӕндзӕн дзӕкъулы бӕсты, афтӕмӕй экологийы сыгъдӕгдзинадмӕ мах дӕр не вӕрӕн хӕссӕм. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы нырыккон аивады цыппӕрдӕсӕм фестиваль «Аланика». Культурон мадзӕлтты иумӕйаг темӕ «Современное своевременное». Виртуалон форматӕй фестиваль сабыргай рахиздзӕн раздӕры куысты фӕткмӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕудзысты нывгӕнджытӕ Великобритани, Турци, Египет, Азербайджан, Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургӕй. Аланика у ӕрвылазон проект. Аивадон бӕрӕгбон Цӕгат Ирыстон аразынц 2007 азӕй. Благодаря поддержке фонда Прохорова, благодаря поддержке Министерства культуры России, благодаря поддержке фонда Фридриха Наумана нам удалось реализовать теперь эти проекты в офлайн формате. И вот сейчас мы ждем наших художников, которые приедут. И 4 числа мы откроем выставку этих произведений. И 4 октября в зале Национального музея на Горького состоится церемония открытия выставки. Но выставка состоится на трех площадках. Это и Музей истории Владикавказа, это и выставочные залы нашего филиала на Никитина 22, и выставочный зал Национального музея. То, что я представлю в этом году, я еще не сняла до конца. Поэтому я, к сожалению, вот, планировать не могу, потому что может пойти съемка по-разному. Но в любом случае это будет связано с мечетью Мухтарова. Я постараюсь вот, снять как можно больше и сделать интересный проект. Цъӕйы ацыдысты хӕлардзинады кубокы ерыстӕ, бацархайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны национ-культурон ӕхсӕнадтӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс у алы адӕмы культурӕимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвын. Цъӕйгомы балӕуд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Культурон хъӕздыгдзинад ӕмӕ фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттӕ фӕлладуадзӕн бонты Цъӕй ӕрбангом кодта Цӕгат Ирыстоны национ-культурон ӕхсӕнадтӕ. Роман Чупинец у Русь ӕхсӕнады минӕвар. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хи адӕмы культурӕ парахат кӕнын у ахсджиаг хъуыддаг. Хи тыххӕй радзурын ӕмӕ иннӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕм байхъусын бантыст хӕлардзинады кубокы ерысты. Данные мероприятия, они сплачивают народ нашей республики. В нашей республике проживает, как мы все знаем, более 100 национальностей. И когда мы видим такое такой симбиоз абсолютно разных национальностей, вероисповеданий, блюд, творчества, песен. Это очень прекрасно, это консолидирует нашу республику, нашу страну в целом. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕнмӕ рацыдысты хсӕз командӕйы. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдыстой туризмы, техникӕйы, нӕ республикӕйы историйы конкурсы, хуыздӕр хӕринаггӕнӕджы ӕмӕ зарӕггӕнджыты ӕркастты. Ерысты архайдтой 60 адӕймаджы. Хӕлардзинады кубок архайджыты суазӕг кодта альпинистон лагерь Цъӕйы. Уӕдӕ туристон клуб Алания-йы минӕвӕрттӕ та мадзал бацӕттӕ кодтой. В финальную часть соревнований вышло шесть команд. Это команда Национально-культурного общества «Русь», команда «Общественное движение «Реком», команда Узбекского национально-культурного центра, команда «Памир» таджикской диаспоры нашей республики, Северо-Остинского государственного университета. Вот они все борются за обладание Кубком дружбы. Уӕлахиздзау райсдзӕн сӕрмагонд кубок. Ӕппӕт архайджытӕ дӕр сӕттынц, сӕйрагдӕр уый нӕу. Ахсджиагдӕр у национ культурон центрты ӕхсӕн ӕнгомдзинад ӕмӕ хӕлар ахастытӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Брытъиаты Феликс, Дзагуырты Батрадз, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хӕдахуыр футболон лигӕйы регионалон чемпионат. Турнир ацыд иу къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы республикӕйы районтӕй 10 командӕйы. Фӕуӕлахиз футболон клуб «Малаканка». Кӕронбӕттӕн хъазты йӕ ныхмӕлӕууӕг къордӕй 8-3 хыгъдимӕ разынд тыхджындӕр. Ныр «Малаканка» архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзады ерысы. Хӕдахуыр футболон лигӕйы чемпионат ацӕудзӕн Сочийы ӕртыккӕгӕм ӕмӕ ӕвдӕм ноябрмӕ. Хочется отметить хорошую организацию команд, хочется отметить, что не было ни одной проходной игры. Во всех играх команды боролись, во всех играх была очень напряженная борьба, и чемпионат удался именно с этой точки зрения, потому что было много позитивных эмоций, было много положительных моментов, было много радости у людей. И это та цель, которую мы преследуем, и вот она была достигнута. У нас нет ни одного поражения. Я думаю, что болельщикам и нашим друзьям все это понравилось. Мы уверенно прошли весь этот путь. Очень крепкие команды, ребята сплоченно играют в пас. Боевой дух у каждого очень сильный, никто не хочет уступать, с каким бы счетом игра не проходила. И это очень приятно, это радует на самом деле, то, что у нас уровень футбола поднимается за счет ЛФЛ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Столф ТВ-йыл нӕ ног фембӕлдмӕ.